Djamars, dia 5 di november, a tuma luga aki na Aruba e Nationaal Onderwijscongres. Hunto cu e comitiva di Hulanda y aki na Aruba a organisa e dia aki pa nos docentenan por haya un refreshment riba diferente area. Esaki a tuma luga na Colegio Arubano y mi tabatin honor di por ta presente y mira den algun klas kico ta locual cu tabata ta nan ta atendiendo cune. Mi ta gradici e comision pa por organisa esaki aki na Aruba, dus di Aruba nan a bay Bonaire y Corsou tambe. Y di trece e punto relevante di cuido, principalmente di enseñansa, cuido di nos muchanan, con pa constata cierto cos cu por ta molestia nos muchanan na cas, cu nan ta trece na scol. Tambe, por ehempel, pa loke ta influencia di medio digital, sea computer, telefon, weganan, con pa guia e muchanan den miho uso di esakinan y nan mes tambe como docente. Asina nan tin varios di workshop nan sumamente interesante. Mi kier gradici tambe tur e docentenan cu a participa, pasobra bo ta weten cu nan ta hopi interesa, hopi envolvi den tur locual cu nan ta siñando y ta pasando na momentonan ey. Y sin interes y pasion cu nos docentenan tin na Aruba, bo no por haci nada pa mehora. Pues danki di curason tambe pa participa y un danki na Colegio Arubano pa organisa of laga organisa esaki na colegio. Ta hopi agradabel pa bishita mi scol atrobe despues di hopi aña, pero bo ta weten cu e luga ta adecua pa esaki. Un pabien na tur esnan cu a haci e Nationaal Onderwijscongres di Aruba un exito.